Журналисты печатных изданий, информационных агентств и других средств массовой информации смогут переехать в свои кабинеты уже к концу года. Рамзан Кадыров проверяет, как идёт восстановление Дома печати. Нового года. Нового года. О, Грозный, телевидение, знак не знаю. А так выглядела эфирная канала «Грозный» в ту ночь, когда бандиты укрылись в Доме печати, к которому и примыкает здание телевидения. Пока совсем рядом шла оживленная перестрелка, эфир прошел без малейшего срыва. Это удалось сделать благодаря задаче, которую глава республики поставил в ходе спецоперации перед силовиками: обезопасить жизнь сотрудников телекомпании и не допустить нарушения процесса работы. События этой ночи и вспоминает сегодня в ходе визита на территорию комплекса почетный президент ЧГТРК «Грозный» Рамзан Кадыров. Сразу дома. Дом печати было, сразу дома. Сразу дома. Приказ. Чуть позже в ходе встречи с коллективом телевидения глава республики отметил важность миссии, которую выполняет канал, ведь именно он является самым крупным СМИ в регионе, рассказывающим зрителю обо всех заметных событиях в Чечне. Дала эзар барах долуьйтур шу дон. Значит, шу телевидение на грани ю шу дон. Яга, юха, хьан дӀаяьлча дон. Вай полностью окно дон. Мировое сообщество, лаьа ца лаьа вай телевидение хьовш бу. ТӀаккха цаьрца и хьовса а вывод еш бу. Массара дон, Дела реза хила, ол Грозный. Вайн каналан дон. ТӀаккха хӀунда аьлча вай массо а вай нохчашна мел долуш долуш долу хӀума гойтуш, тӀаккха вай дуккха дӀабахна Европе Ӏаш нах бу вай, тӀаккха арабские странашка, Казахстан, массо а Россия дон. Массо а меттахь вай гойтуш ду. ТӀаккха вай радио ю, тӀаккха Делан къинхетам сий дон. ТӀаккха вай тахана телевидение болх беш сацдеш дон, да, эфир дон. Ситуация еш вай болх бина дон, да, шуна массарна баркалла, Дела реза хила, ара дон, шолгӀа ара дон. Массо а Ӏуьйре дон, сюжет шеш болх барна дон, иза хьанне дон, далуш ма дац дон, тӀаккха дӀабоьдуш тӀом болуш дон, тӀаккха шайтӀанаш дон, очередной утка кхуссина, тхо 400 ву, оха тӀом бийр бу тхо, гӀала хьаяккха дохуш тхо, бохуш, дуьйцуш долу хабарш церан дон, бакъалла а бакъ моьттуш нах бара дон уьш. Уьш бойуш болчарна цара туьча хӀуттий, церан цхьа а цара динций, гӀиллакхций, яхьций церан ма доций хаьа. ТӀаккха цундела дон, делахь дон, аша юха цӀа дон, шаьш вон некъа тӀехь Делан дуьхьа къахьега дон, халкъан дуьхьа кхечу дуьйна гайта а гайтина, цундела дон. Суна шун баркалла, Дела реза хила, ала лаьа дон. Дала дукха дазойла, Дала массо а вочун гӀардойла. Хьаьддоцург дон, массо а махкахь хуьлуш йолу мероприятеш. ТӀаккха тахана вай возможность, вайн хир яц моьттуш йолу мероприятеш, аша дон прямой эфир еш гайта а гойту дац дон, тӀаккха качественно а гойту. ТӀаккха селхана дон Пятигорскехь хилла дон мероприятехь. Цигахь 11-12 йолуш йолу номинация дон, и бархӀ Нохчийчохь хьайина дон, телевиденехь шиъ йина дон, газета дон, вуха дон, фотограф, иза боккха кхиам бу дон, тӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха Дала кхиамашкахь совдохийла, Дала мукъ лахь вай дахар кхин хаза хир ду, кхин дика хир ду. И хилийта вай массара а къахьоьгур ду, тӀаккха шайтӀанашна лууш дерг дон, хила йиш яц. Сегодня в условиях напряженной обстановки на мировой арене крайне важна роль средств массовой информации, отметил Кадыров. Необходимо показывать миру истинное лицо Запада. Какие бы жесткие меры ни принимали эти страны, они не в силах нанести России ощутимого урона, считает глава Чечни. В целях обеспечения безопасности, развития экономики, дон, вай мировое сообщество, дон, что хьал напряжённый ду, в частности, дон, вай Российская Федерация, хьал дачи, пхевенге, дон, экономический, дон, тӀом кхайкхина, Россия, дон, дон, Россия, дон, мощь йоккха ю, дон, тӀаккха запас йоккха ю, дон, цара ма лаьа, дон, мел чӀогӀа цара санкцеш йичи, дон, ближайшие 15 лет, дон, Россия цхьа а ма галде долуш дац, дон, тахана вай Россия, дон, пачхьалкхана дехаш граждан России ду, и вай халкъ вай бин, дон, сацам бу. А тахана вай гондахь хуьлуш болу хиламаш, дон, инструмент, в частности, Украине хьалаьцча, дон, депутаты Госдумы, дон, Нохчийчохь, дон, байина нах, лазийна нах, йогуш, дон, зданеш йолуш, иза динарш оправдать деш, дон, депутаташ бу церан вай соседаш, дон, хир сон. Да, дон. И санна лулахой болуш вай, Ӏаш долу вай, дон, вай массо а хӀуманна кийча хила деза, дон, вай, дон, дахар цхьаьнгге ловза ца дайта. Тахана цига охьахий, дон, нохчий ю ша бохуш, дон, нохчий яц, дон, Ӏийса ю Мамаев дона. ХӀунда аьлча цунна тӀедеана долуш долу яхь тӀедиъча стаг дона, наха юкъа ваьлча. Иза вообще со цунах цецволу хир ас дона. И цунна тӀедеана долуш долу, тӀедеана долуш стаг наха юкъа вообще ваьлча, иза, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим дона, иза цхьа а цунна Дала лардойла вай ас дона, со вочу хӀуманах юьхьӀаьржа ас. И цул тӀаьхьа со къамел деш. Со воин ву, со Делан некъа тӀехь ву, со дона Нохчийчу дона бан воллуш ву, со къамел деш, вообще дона, безаме ду-кх ас дона. ХӀунда аьлча шех эхь ца хетарх дона, шен зудчух эхь ца хетарх, шен берех эхь ца хетарх дона. Ну, шуна ца а дона, шен накъосташна, и хаьаш болчу накъосташна цунна эхь ца хеташ хилча, а и санна эхь доцучу хӀуманах хӀун юьйцу ас? Бакъалла цхьамма ду моьттуш нах дона, уьш хьабогӀур бу, дӀабогӀур бу, хӀара хир ду дона бохуш, цхьамма моьтту ас дона. Глава региона отметил также, что бандиты, которые предприняли попытку дестабилизировать ситуацию в регионе, не достигли своей цели благодаря грамотным действиям силовиков. Вай гӀала дона, крепость дӀа а вала ма яций вай дона. ХӀой стена бина гон дӀа. Чу вогӀур, чу веача дӀа мур вац, чу ца Ӏадас дона. Дальше дона, хӀо чохь дона, ара вай ларъеш ю гӀала дона. Ларъеш ю в том плане вай чӀогӀа кечдолу сехьаваьлла, вай ларъеш ярахь цхьа дара хира. Нах шайн пара дӀасалийна ма ду, посташ хӀиттина вай, Ӏийна дойла ас. Дилахь дона цигахь. Вай нохчийн кӀентий дона, именно дона. Постехь болуш болу кӀентий дона, работники ГИБДД бахьана долуш, хилла яздина долуш долу зулам дона, 100%, 1% беза хӀокхуьнан дас. ХӀунда аьлча цара йина запись ю вайгахь, цара шаьш полностью камера снимать йина уьш. От начала до конца цара йина съёмкаш ю вайгахь дац дона. Цара намерение ша дуьйцуш долу хабарш ду вайгахь дона. Ткъа цара дуккха минаш яра йохкийна дац дона. Уьш хьовса-хьовса план яьккхина бохуш болу дона. Цара цигахь уьш совцабар бахьана долуш, цара и герз тоьхна, юха шолгӀа метта памятник Дружбы народов волуш волу кӀант дона. Тоже работник ГИБДД, цо тӀе герз тоьхна, дӀасабойт бу уьш дац дона. Цара план цигахь дона, тегге сорвать йина дац дона. ТӀаккха хӀунда аьлча гибетта герз долуш дона, 11-12 чу веача дона, царна дона, хьайн луъург дийр ду Ӏалас дона. Уьш кхокху стаг вен а ваьлла, валчий дона. Цара дона, сов зе дийр ду боху ду, ас кхин дӀа дийна дац, сов зе дийр ду цара дац дона. Вай дона, цаьрга ас дӀа а аьлла, берашка дона. Лаза ца вайта, и вай задача дона. Зданеш вай юхайийр ю, хазйийр ю, тайийр ю дона. ХӀунда аьлча вай тӀамо йохийна Нохчийчу вай. Нах дуьнен тӀе мел цецвоккхуш дона, Делан хетамца дона, вай дона, Делан пурбанца вай тайина дац. ТӀаккха дона, дӀа дона, хӀинца вейта кӀант боху дона, доккха хӀума ду уьш. Ша берш дона, шен майраллиций дона, уьш и хилла аьлча, тӀеоьхуш, тӀеоьхуш, тӀеоьхуш дона, цара дона, хӀокху буьххье хьала а бой дона, тӀе дона, вепаш ечу дона, хӀун ду ца хууш дона, майраллиций белла бу уьш ша берш дона, гӀо де дара уьш дона, бойда белла яхь дац дона. ХӀокху гаин тӀе герз тоьхна аьлча, шай хеза-хеза дӀа тӀеоьхуш дона, цигахь дона, цара уьш дона. Вай 36 лаза вина дона. ТӀаккха вейта, декъала хила Дала гӀазот къобал дойла церан дона. Вай спецопераци йолийначул тӀаьхьа цхьа а вай вала ца велла дона, цхьа а лаза ца вина дона. ТӀаккха хӀокху Дом печатехь берш 15 минот яьлча, шай йиъна дац, кхин дукха Ӏийна яц уьш дона. Школа чохь берш хало дара, хӀунда аьлча и школа дона. Цхьа план йоцуш йина хилла, тӀехуьттуш, хьахуьттуш дона, цундела эхь чунах, ну, бераш лаза ца дитархьама дона. Жимма масех сахьтехь яххе дийр дац дона. Делахь дона, цхьана ца ван уьш дац дона. Уьш дона, тӀаккха царна. Кхин дена ца даьлла цара лелор дона. Кхин да ма ван дона. Кхечарна дера дац, бомбат уьш кхин оццул дона. Цхьа хӀума далла, ша дерриге гӀовш тоьхна цара. Хьан даьккхича, хьан шийла догӀур ду боху дуьйцуш ма дай массарна дона. Мел бала бохуш царна. Ӏуьрга а бевлла, Ӏачулла дона, хӀокху дона. Се вахар дойур долуш ду дона, хӀунда аьлча вахар тӀаьхьа Сунженский район, на границе операция дона, прям шайн Ӏуьргахь бен бара уьш дац дона, чу арат болуш уьш дона, чу лимонаш кхийсина. Шайна и хир долу дела, и хир дуй хууш дона, дӀаяккха вай, всё равно жизнь яц вай аьлла дона. Уьш дона, хир вайна, хьаяьккхина уьш дац дона. Молланаш йиттина, мехий йиттина дона, зомбеш санна дона, цхьа-цхьа юьйцу къамелехь дона. Цхьа ког-корта боцуш, цхьа шен видеокамера запись, цхьа ког-корта боцуш, цхьа дин доцуш, цхьа гӀиллакх доцуш, цхьа гӀуллакх доцуш, цхьа хуьйцу хӀумаш юьйцуш дац дона. Шайн зиммала шайн дона. Адамийн бала хилчи, проспект охьабохуш, курах чу автомат шеш, дӀа автомат шеш дона. Ну, мича туху гражданский стаг хила там бу, бер хила там бу, чохь цхьа а дӀайоьдучу машен, любой машен тӀе герз деш дона. Иштта дона, гӀазот да, мича меттахь боху, муьлхачу метта дона, аят ду дона, муьлха сурат юкъахь ду и дац, муьлха дона, хьадисехь ду дона, хьо гӀазот дохуш ду дона, нахана чу автомат шеш дона. Чтобы такого не повторилось, необходимо много работать, подчеркнул глава республики. Нужно довести до каждого зрителя истинную картину происходящего и показать им, что у последователей ваххабистской идеологии нет никаких ценностей. Вай мелла нахана дона, кхетар кхиорехь, болх сов баккха беза, телевидено баккха беза, журнало баккха беза, радионо баккха беза, вай ваьш къамел деш баккха беза, вай ваьш даш деза кхуьй дац дона. Вай Делан дӀа къахьоьгуш волу стаг ша вешаш ца хилчи, хьо цунна эхь хам беш ца хилчи, хьуна цунах пайда ца хуьлу дац дона. Да, ма дона. Вай дона, Ӏалашо нах кӀезиг бариг ю. Тахана хьо Сири вахана, хьо хӀунех деш вахана дона. ХӀара хилла, важа хилла дӀабуьйлур дац дона. Дукха нах бу-кх дона, Сири бахана, цхьа хӀума ду моьттуш дӀабаханчул цӀа бахка йиш йолуш. ХӀора дийнахь соьга цӀа ваийтахьара, цӀа вала мегар дарий, хӀара хилла дарий, суьрташ хьакхоьхьуьйтуш дона. Шай-шай дона, со дохко ваьллера, со хӀара хиллера, со важа хиллера дона. Цхьа ноьӀ яздина соьга дона. Хасуьртара Ӏаш ма моьтту суна дона. Шайн йиша дона, цхьаьна связехь яра, шаьш Европехь долуш яра дона. ЦӀа еанчу хенахь, цуьнан дӀаяхана, и Турци дӀакхаьччахьана дуьйна дӀа, уьш бевзачхьана дуьйна дӀа, йоьлхуш, шен тӀаьхьа дахьара, дӀайигахьара, ма йигийтахьара ша бохуш, цара дона, уьш дона, Сири дӀакхаьчча цара бухара дона. Паспорт хьадаьхна шегара, массо а яьккхина шегара, гӀо дахьара шайн йишина дона, и хиллера, и хӀара хиллера, важа хиллера бохуш. Ну, хилам хила деза хиллера сан дас дона, церан гучу яра дона, церан нанас мегар дар тера ван Ӏаяьккхича дона. Юха цуьнан связи яьлла шу дона. Тахана и дӀа ма кхаьччахьана дуьйна дӀа дона. Цара цигахь дерг дона, ган ма гинна дона. ТӀаккха ойла дона, амал хийца доху дона. Цара боху, бусалба нах, хӀокхахь бусалба некъ латтор, хӀокхахь дуьйцу дерг дона. Вайн да вац, къематде дӀа дона, ша дерг цигахь беза бусалба нах дона, хӀокху пачхьалкхашкахь дайта дона. Бехаш дика йолу меттахь беза бусалба нах дона. Цигахь дона, шен Делан дуьхьа хьоьжуш дона. Цундела дона, мелла а Ӏехийна тилийна бу ала ваьхьар вац со, значит, дона, нийса дерг хатта йиш йоцуш вац уьш дона. Тахана хӀинца ялдина ру эс, там ялдина эс дона. Имам ву ала цара дона. ТӀаккха элпаш деш ву дона. ТӀаккха цхьа церан юьртахь бу, церан род хьаяьккхича цара дина цхьа хӀума дац. Телефон чу. Цхьа цара даьлла дика боху, цхьа а доьзал хиларций, гӀиллакх хиларций, яхь хиларций, ийман хиларций, дин хиларций, цхьа цара даьлла дац, цхьана а ден ца бойту уьш, цхьа а дика ма ца дона. ХӀара дона, мелхьарг дона, хьо чу валий дона, хьо чу хьавалий, цо деш долу къамел, цхьа оьзда йоцуш, цхьа гӀиллакх доцуш, цхьа яхь йоцуш, цхьа дин доцуш къамел деш дац дона. И хӀума шу уьш дац дона. Ас боху, хьан бала, ша бегга паччахьо дӀаелла аьлча, валлахӀи, тӀаккха хьо дан хӀума дан хуур дац уьш дац дона. ХӀунда аьлча, те цхьа а, цхьа а, цхьаьллиг цхьа хӀума хилла хӀума шен уьш хир дац дона. Цхьа зудчун оьгӀазъяхний, нанна оьгӀазъяхний, тахана вахо дона, Аллаху акбар дона, наьхна, наьхна, тхо дона, тхо дин доккхуш ду. ТӀом дӀадавийта дац дона, цкъа хьалха чохь порядок е дац дона. И ма дона, гӀоле дерг дац дона. ХӀан-хӀа дона. Тхо жихӀад аьлла. ХӀун жихӀад ду цуьнан? Цхьа а жихӀад дац дац. Дона. И хууш болуш болу нах дона. Бакъала дона уьш. Цхьа топ кхоьссина а дона. Ах, соцсеташкахь, о, хӀинца дона, тӀом баьа, вежарий хьабаьхкина хӀинца, ваха баьхкина, цхьа а ма ца яьккхина дац дона. Уьш 100 000 хилча, цара дан хӀума дац дона. Царна далур долуш хӀума дац дона. Дала цаьрга дойта долуш хӀума дац дона. ТӀаккха, ну, дукха нах оха билгалдаьхна тхайна дац дона. Царна моьтту кара ца во шаьш, оха дукха нах карабина тхуна дац дона. Цара яздеш хӀума, яздина текст дона. Мел чӀогӀа текст зудчун яздина дац хилла дона. Патриотический текст яздина цо дона. Призывать беш, иза яздина цо дац. Даже дона, цӀа летар вац, ну, язбан. Язъян уьш нах бу, тӀе ца хьовш. Хьан яха бар дуьйш, язъян хьаьжна нах бу, хӀо дац. И санна болу нах язйина хӀуманаш вай, и хӀинца тар хилла, и вай хилла, ца хилла ма дац. Цундела аша довзийта деза, и санна болу нах бац, и санна болу нах, аша тӀаьхьа а долу нахана хьал цу хӀорш бохурш дац, тӀаьхьа цхьа хӀума дац. ХӀокху лело долуш хӀума дац, лелош хӀума дац. Рамзан Кадыров задаётся вопросом, от чего хотят защитить народ те, кто вышел якобы на священный путь войны. Население почти полностью поддерживает политический курс руководства региона. Каждый может свободно исповедовать религию. А какую пользу принесли те, кто учинил эту вылазку? Хьан цара дина хӀун ду дац хӀинца? Шаьш дона, шайн дай-наношна хьабалийча, цара неӀалт бохуш царна дона, шайн дай-нанош царна. А цара дона, ненан цхьаъ бен воцуш кӀант вийна цара дона. ТӀаккха шен баккхий доьзалш болуш дона, шен доьзал дарба дона, безаш волу Ӏедал балахь болуш болу нах байна цара дона. ТӀаккха хаза бала бохуш, товш анди дона, нисбелла, кегий мала дуьйш. Цара вейтта чу тезет даийтина цара дона, 36 чу сингаттам баийтина, больничкахь, вукхахь дона. Хьовсийша дона. Хьан бах, ван дика ду, хьан призывать вай дона, хӀун халкъ арадаьлла тӀом бен боху, халкъ ша кӀелхьардаккха бохуш ду, халкъ ду реза доцуш ду. А по статистике, дона, 96, 97, 8% населения, дона, вай, дона, беш бу бална, вай намеренешна, массарна реза нах дац, дона. Глава Чечни призвал всех журналистов в каждом из своих материалов доносить до людей информацию о том, что такое ваххабизм и какими пагубными могут быть его последствия. Вай мел лаьаш, дона, и тӀехь болх, дона, совбаьхча, дона. И даккха, де хуьлуш болчу нахана, дай-наношна хаийта. Аса дон дӀа аьлла, селхана дон Нохчийчохь, валлахӀи, дон, сан хьожа яц, хьожа хила йиш ма яц, дон, аса дон, хӀинццалц вай дон Ӏийна, кхетар бац те бохуш. Кхетар хьан лаьцна дон, кхетарна дӀа а вотур вац дон. Ша ваьхьарг дон, Сири вира, новкъа валахь, аса кхетар, хьан ма лаьцна торт волу хир, вуй ма хиъна торт волу хир, аса дон. Шийна, Сири шайтӀанаш ду, шайтӀанаш юккъучу шайтӀа ду, аса дон. Цундела дон, Сири воьду, ИГИЛе воьду аьлла ваханарг вуй, иза дон. Делан мостагӀа, нохчийн къоман мостагӀа ву, цӀа вогӀур боху, хӀан, цига дӀа вайн тӀом бен лела аса дон. ТӀаккха хьалаьцна дон, дуккха хьала хӀама вайна, иштта пхиъ вогӀуш, итт вогӀуш, кхоъ вогӀуш, пхиъ вогӀуш, шиъ вогӀуш. ХӀан, хӀинца ас цаьрца забарш лур яц, сразу топ тӀе дакъалар ду, хӀан. Всё, цул тӀаьхьа дон, ларва атта ву дас. И вуьшта ларва чӀогӀа хала ву дас, ларва дас, хӀан. И даиман тешам боцуш ма мула дас, хьайн лере тешам боцуш ма хала дон, ца и дийр ду-кх вай дас. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шай аьтту баьлчи, вай чуьра берашна арш хьоьхур ду шаьш. Вай лулахошна, хьан шу лулахь Ӏийна бо арш хьоьхур ду. Оццул боьхуш бу шаьш. Цхьаллица дина ма дац цаьрца. Цхьа а цаьрца, цхьа а ийман, цхьа а гӀиллакх, цхьа а яхь ма яц цаьрца. Цара бо, вай, ас бо, не только дон, вай, Ӏедал балах хила, а? Цуьнан веши, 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 веши бери, вуна кӀен, кӀен, кӀен бери, хьабала, царна арш хьаькх болуш. Оццул боьхуш бу шаьш. ХӀинца цигахь деш дерг хьан дон? Сират цигахь. Ша, хьан дигу, ша ахь вуьйш волу, хьо ванни а хьо, со ца ве ца ахь дон. Ши бер ма ден хьаьжа. Хьо сан мунепакъ хир ду и. А вайн и новость мет вайн, 2002, третий год вайн гинумаш ма ду иштта сан. Ма ден хьан кхо бутт кхаьчча бер мо, аьлча. Хьо кха бутт кхаьчча бер дахь ма веза хьуна да аьлча. Хьалат пен той бер дина, воккха мунепакъ хир вара. Кхо бутт кхаьчча бер, малик ма ду и дац, и керста хо, и бусалба хо, дац, и цхьа, а, цун цхьа, а, бер, я хьенна хилчи, я хьам дина хилчи, я хьам дайна хилчи, цун малик ма ду и. И муха дуьйр ду? Цуьнан и делахь муха делахь? Ах, цул тӀаьхьа после этого джихад, хӀун джихад ду дуьйцуш дерг дац? ХӀан, и мунепакъ кхуьур ду иза дон, ша ве аьлча дон. А после этого цаьрца дон муха бийр бац? Уьш хӀаллак муха бийр бац? Цаьрца дон, юкъ меттиг делаш муха вуьтур ву? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, боху ас дон. Тера ас хӀинца санна дон, царна цкъа дон, дог ойла юха йийр ю, решение цкъа ас принимать яц хир сан. ДӀа аьлла, хӀара дуьне ша дерриге дуьхьал даьлча. Уьш ша дерг вайн тӀе тӀом бан хьо ве Рамзан бохуш бу аьлча, тӀаккха аса решение хуьйцуш ма яц, дон, Дала мукъ лахь, уьш чохь, нохчашца цхьа хьожа, цхьа ас боху тысяча дон, церан, хьалаьцча ваха тысяча ваха, хӀума дон, сипат дон, цхьаъ хьара цунна тера ду аьлча, и дерг ве везаш ву ас дон. И хаа хууш Ӏийнарг любой башхо вац, любой таг. И цунна хаа хууш Ӏийнарг иза тӀехь веана. ХӀунда аьлча кхуьнан и то же самое шен хаа хууш Ӏийчи, кхана цу гӀала чу баьхна нах бойла. Мелла вай кӀезиг балийтархьама, мелла кӀезиг вай питанаш хилийтархьама, шуьга дехар дара сан болх сов баккхар дон. ХӀора а дон. Шинца ас хӀун дийр дара аьлла доцуша, массо а муьлхха передача охьа дон, именно царах лаьцна дон. И муьлш бу церан юьхь гойтуш дон. Директор телерадиокомпании Адлан Бачаев поблагодарил Рамзана Кадырова за оказанное внимание и постоянную поддержку, которая и помогает ЧГТРК «Грозный» оставаться самой оснащённой региональной телекомпанией. Рассказал руководитель и о том, что друзья и коллеги со всего мира солидарны с политикой руководства Чечни. Тхо доцург, кху Нохчийчуьра журналисташ боцург, дуккха кхечу компанешкара, кхечу махкара тӀехь тхоьца связи биллина нах. Масийтта бӀе стаг суна связи ваьлла, салам тусар. Цара массара иштта баркалла ала Ӏара. Оцунах массара дозалла деш бара уьш. Лаьцна позицина. ХӀара объект йоцург, цхьа а объект а цаьрга кхочуьйтур йоций, цхьа а шеко яц. Цундела юха даггара Дела реза хуьлда. Доккха накъосталла дина. ТӀаккха оцу некъа тӀехь, оцу буьйсанна дӀакхелхинчарна Дала гӀазот къобалдойла церан. Лазийна Дала маршалла дойла. Эфир дӀайоьдуш яра, аса ма боху тӀаккха. Кхиинчарех цхьа Хафиз Къуръан доьшуш вара, и тӀом боьдуш лаьттача. Чохь Хафиз вара вай Къуръан доьшуш. И интернет чохь йоьшуш яра ги суна переписка. Шу хӀун джихад дуьйцу аша, если доьшуш Къуръан долуш эфиран нападенеш еш хилча, хӀун джихад ду шуна? Къуръанан дуьхьал арадевлла шу боху наха чӀогӀа поддержка йира оцу буса чохь язвеш. Цундела цхьа а шеко йоцуш, хӀара некъ тоьлур бу, цхьа а шеко яц. Дала аьтту бойла шун, вай массеран. Хьафиз Къуръан доьшуш волу де, хӀума ма заллай телевидение. Вай ца ларина кхин, Дела къинхетам цӀена дона. И Къуръан массо а хӀуманна беркат ма ду дона. Могушаллин, дахаран, массо а хӀуманна дона. Къуръан сийлахь деш ду массо а хӀума вайн дона. Деган паргӀато, деган там, массо а хӀуманна дона. Цундела дона. Дала вай къинхетам барца дона. Шу эфир йолуш, дӀадоьдуш дона, Къуръан доьшуш долуш. Цундела цхьа а мацалла шу телевидение шен болх беш шу нормально чохь ду хӀокху чохь. Буьйцуш хилла, уьттачу етташ гранатомёташ сехьа дон, эфир сатина яц кхуьлар. Цо гойчу патриоташ хилар гой, тхуна дӀа бертке вер. Аза Исаева, Таймир Хаджиев, Муслим Типаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.